وبعلومه في الدارين آمين. نعم، يسن الخرس لثمر بدا صلاحه. Ya, disunnatakan mentaksir, mengira bagi buah yang nampak bagusnya. بأن يطوف, bahwa mengelilingi, من, orang yang, هو من أهل الشهادة, dari orang yang menyaksikan. Jadi kita melihat tanaman labat buahnya, disunatakan kita mengira, oh, ini mungkin koleh nah 100 belek, atau ini mungkin sampai dikatam ni jakatnya, ditaksir, atau oh, ini kada sampai, pina kada labat nah buahnya. Nah. ولو واحدا, walau seikung, satu, بكل شجر, tiap-tiap pohon kayu. ليقدر, supaya menentukan ia, ثمرتها, buahnya. أو ثمرة كل نوع, atau buah tiap-tiap bagai, منها, daripadanya. رطبا, basah. Masih basah lagi nya, belum dijamur, masih di batangnya. Cuma dikira dulu sampai kah jakatnya kada kah. ثم يابسا, kemudian karing. للتضمين, karena sudah dikandung. Lamun basahnya seini nah. Ini lamun kena diputik, dijamur, seini aja lagi. وهو أن يقول الخارص, mengata orang yang mentaksir, mengira, للمخرج, bagi yang mengeluarkan, من مالك, dari pemilik anu tanah, pemilik anu buah, أو نائبه, atau penggantinya. ضمنتك حق المستحقين من الرطب أو العنب بكذا تمرا أو زبيبا. Aku mengandungkan akan engkau hak orang yang memiliki dari kurma mangkal atau anggur seperti ini, kurma atau anggur. Ini ampun ikam ni amunnya jadi masih basah ni seini nah, tapi menjadi kurma seini kan. Anggur itu jua mun masih di tangkainya seini, tapi amun sudah kena dijamur jadi mismis seini nah. Nah. فيقبل, diterima pendapatnya tadi. فله, baginya, حينئذ, ketika itu, أن يتصرف, menggunakan, في جميع الثمر, seluruh buah, بيعا, dijual, وأكلا, dimakan, ونحوه, seumpamanya, لانتقال الحق من العين إلى الذمة, karena sudah berpindah hak dari benda kepada jaminan. Jadi inya pabila handak mamakan, mana ditaksir dulu. Taksir. Jadi amun andai kata sampai jakatnya, pilahakan badahulu cagar jakat. Tapi kan belum dijamur nih. Nah, supaya nang sisa ni kawa dimakan karena sudah hak fakir miskin sudah ditinggali. Nah, فإن انتفي الخرص, jika ditiadakan menaksir, inya kada pakai anu, kada pakai nih, perkiraan. أو لم يصح, atau tiada sah, كما في الزرع, tanaman. Nah, حرم التصرف, haram yang gunakan. Mun kada dikira-kira dulu supaya tahu ini ada hak fakir miskin situ. Nah, munnya kada sampai, nah kada ada hak fakir miskin, kawa aja. Amunnya sampai, berapa perkiraan? Nah, mun kada kaya itu aja haram digunakan, dimakan, dijual, كما مر. Sama nang haram semalam tuh, menjual amun jakatnya belum dipilah. Nah, karena tajual hak fakir miskin. Jadi mau handak menjual banih, bila sampai hitungan 100 belek, keluarakan dulu jakatnya 10. Nah, hanya sisanya seorang 90. Nah. ونقل عن العجيز أنه لا تجب الزكاة باشتداد الحب. Kada wajib bajakat dengan karas biji, إلا, kecuali, إذا صلح, bagus, Lil iddikhar, untuk disimpan. Jadi banih kurma pabila masih basah balum wajib, kecuali jar diputik, dijamur, lalu tahan setahun, nah tahan 2 tahun, 3 tahun, nah situ takari berapa mun sampai koleh 5 ausuk, nah wajib jakat. Anunya kawa disimpan ya dijamur dulu, dijamur sampai jadi banih. Nah, handak berapa tahun tahan aja sudah nya bejamur. Wa alaihi fayajuzul aklu, bulih memakan. Min nahwil parik. Parik itu di kamus ngaran buah. Kada tahu kita napa. Nama buah ya. Wal ful, kacang hijau. Wal fuli, kacang ahdor hijau. Qabla sholahiyati, sebelum bagusnya. Lil iddikhar, untuk disimpan. Wa madhhabu Imam Ahmad, pendapat Imam Ahmad radhiyallahu an, yujizu, membolehkan ia at-tasarrufa, menggunakan, qoblal khirsi, sebelum ditaksir. Jadi Imam Ahmad biar kada ditaksir boleh aja, handak dimakan kah, handak dianu nah. Wa tadmin fis simar, bima, dengan barang yang jarat, berlaku, bihil adatu, kebiasaan. Minal ihda, dihadiahkan, wal akli, dimakan, minhu, li nafsihi, dirinya, wa iyalihi. Jadi catat ai, mun nang tamakan berapa, nah hitung rait kena lawan nang ada. Karena balum tuntung manu menjamur maapa, nah Imam Ahmad boleh aja. Nah, ada Imam Syafi'i ditaksir dulu, diperkirakan berapa hak fakir miskin seanu, nah hanyar sisanya sorong supaya jangan tamakan ampun fakir miskin. Nah. Wa nisabuha, hitungannya tanaman pokok ini atau buah kurma anggur, khamsatu ausuk, 5 ausuk. Wal wasaq sittuna so'an, 60 gantang. Wassa'u, satu gantangnya, arba'atu amdadin, 4 mud. Wal muddu ritlun wa sulusun bil Iraqi. Satu mudnya 1 kati dan sepertiga dengan Iraqi. Nah, ini kadada takarannya kita di sini ngalih. Enam gantang, gantangan nang mana? Nah, gantangan nang muat 4 mud, nah, kada gantang lima. Semud tu seliter kurang sejari. Nah, itu ada takaran mudnya. Nah, mudnya mud Iraqi. Sakati, han sakati tambah sepertiga. Ya kalau banih itu andai kata di pabrik koleh 2000 belek, 2000 liter. Nah, 2000 liter. Umpama diulah baras lah, 2000 liter baras sampai jakatnya. Lalu diulah banih aja, ya 100 belek. Beleknya nang 20 aja. Apabila belek 22, 80 aja litarannya tu nah. Nya ada belek anu urang anu minyak goreng tu nah rajin. Apabila 20, 100 belek. Apbilanya 22, ya berarti 80 aja nya. Nah. Wabil kailil Misri arba'atu aradiba. Kalau takaran Mesir 4 aradib wa waibah. Nah, kada tahu ini coba takarannya. Waqad kabural kilu, besar takaran Mesriyu Mesir. Amma dari barang yang kana adalah fi zamani haja takdir, pada masa ini mentakdirkan. Fayanbaghi sayugianya an yakuna takdiruhu, bahwa ada takdirnya al-an bi arba'ati ardabin faqat, 4 ardab saja. Bal bi aqalla, lebih kurang, minha biyasirin, sedikit. Haja fima lam yaddakhir, fima lam yuddakhar fi qasrihi. Nang 5 ausuk tadi, nang 2000 liter baras tu kada disimpan dalam kulitnya. Umpama tadi di pabrik barataan, koleh banih, apabila koleh 2000 liter, nah wajib berzakat. Nah, fa in kana, jika ada, mimma yuddakharu, disimpan pang, fi qasrihi, pada kulitnya, banih, kada diulah baras, diulah banih aja. Kal aruzzi, seperti beras disimpan di kulitnya, jadi kita gabah kalau, u'tubira, dipandang, an yakuna kholisuhu, bahwa ada bersihnya, qadran nisabil mazkur, sekadar hitungan disebutkan. Jadi pabilanya bersihnya 2000 liter, tapi lamunnya bakulit hitung ai. Ya 100 belek. Jadi pabila bakulit 100 belek, amun di pabrik 2000. Nya kan nya ada baras tu kada mantuk mata, atau kada mantuk mata tu sebelek 20, sekali diputar kada sampai 10, ramuk sembilan aja, kurang. Anunya jamurannya kah atau jadi lembukut mbah di pabrik banyak tarabang. Nah, nya nang 2000 liter 100 belek itu pas bujur, mantuk mata orang nyambat. Pabila 20 liter di pabrik barasnya 10, bagus tu. Kada kurang. Jadi pas hitungannya, pabilanya bakuyak 2000 liter, pabila bakulit 100 belek. Nah, nya jamur apa kakaringan hirang jua. Anu menjamur kurang karing ramuk. Antu waktu di pabrik tu. Ada bahari urang baanu batumbuk lawan lasung. Lalu ada tampinya dulu sekali, betu hanya tampi lawan anu. Jadi vitaminnya jar masih banyak di baras nih. Ada wahini sudah diputar di mesin tu anu kurang lah anunya. Wa yu'tabarun nisab, dipandang hitungan fis simar buah. Tadi makanan pokok nih buah. Jaffan karing bil fi'li in kana yasiru jadilah tamaron, nah kurma. Iya 100 belek jua sama. Amunnya di puhunnya kan masih basahnya, dijamur sampai jadi kurma. Amun jadi kurma kan setahun 2 tahun tahan aja. Nah, au jabib jadi anggur sudah, jadi mismis. Amun anggur kan basah, ya lah. Nah, itu dijamur sampai jadi mismis. Ghaira radi'in tiada jelek. Ya 100-an jua ukurannya. Nya mazhab Syafi'i dua aja buah nih, kurma lawan anggur aja. Nah, mazhab Abu Hanifah nang seluruh buah. Cuma sidin kada 100, 10. Bila 10 sebigi, bila 10 jadi munnya 100, 10 bari urang kan. Kada baanu, anu, betentunya kayak itu aja. Wala yasihu kada sah ikhrajuz zakat, mengeluarkan zakat minhu dari buah-buahan, ratban basah kada mau, kurmanya masih basah. Nah, au inaban jadi anggur masih balum, harus jadi mismis sudah. Nah, ina izin. Karena apabila jadi mismis kawa disimpan. Nah, jadi kurma kawa disimpan. Rutab ni mangka, amun diandak kada dipreser anunya buruk, harus di kulkas di anu. Nyaman pang mangka ni, nah, rasa sau. Nah. Ada urang bajual spesial kurma mangka. Nah, ada kurma nang napa nih mantah tu gasan urang anu penyubur rahim lo jar. Ada anunya bajual serbuknya, kurma mantah. Nah, itu. Wa in kana ratban, jika ada basah, la yaji'u minhu tamrun, masih anu ni rutab mangka kada datang daripadanya kurma. Au inaban la yutakhraju minhu, balum dijadiakan anu mismis, bi ayyafsuda rusak bil kulliyah sekalian. Au yakunu atau ada tamaruhu kurmanya, au zabibuhu radi'an jelek. Nah, u'tibiran nisab dipandang hitungan minhu ratban basah au inaban anggur. Ratban mangkal leh, mangkal di situ ya, apang anunya rusak, mbahnya dijamur rusaknya. Nah. Wa tukhraju zakatu min halan, dikeluarkan zakatnya seketika. Wala hajata, tidak ada hajat ila takdiri jafafihi, kepada mentakdirkan mengaringakannya. Kurmanya kada bagus. Ini diperkirakan biar dijamur ya kada bagus jua jar. Ya sudah ya keluarakan situ sini aja. Nah, itu. Wa fiha al usyru, pada tanaman pokok atau buah itu bagi 10. Ya tadi 100 belek bagi 10, 10 belek. Jadi seorang 90, anu hak fakir miskin 10. Nah. In suqiyat bima'il matar, jika dituangi, dihujani dengan air hujan. Wa nahwihi, seumpama kas salji, seperti salju, awis saili, atau anu banjir, awin nahri, atau anu sungai, selokan lah banjir ni, parit. Jadi banyunya ni mahadang salju, mahadang saluran sungai, mahadang anu parit, selokan, mahadang banyu hujan. Nah, itu ya 10 jakatnya. Wa nisful usyri, separuh sepersepuluh, 5 aja jakatnya. In suqiyat bidulabin, jika dihujani dengan dulab, dengan anu irigasi, dengan parit, banyunya ni beistilah dicariakan. Nah, itu. Au nadhin, atau disiram, beulah anu, beulah sumur di higanya, siram kena. Atau ya kaya wahini ada mesin dumping. Nah, diandak semalaman banyu tadi disedot. Ha, perlu biaya lo minyak. Nah, dikurangi jakatnya 5 belek. 5 belek aja jakatnya karena ada biaya. Kada mahadang banyu hujan. Wa nahwihima mimma yuhtaju, dihajatkan, likulfatin, ada beratnya, ada biayanya. Wa ma zada, barang nang bertambah, ya bihasabihi, hitungannya. Tapi tetap bejakat, kada nang kada bejakat lalu. Ya lah, Mbah. Apabila air hujan 10, apabila pakai pemadam menyewa, nah 5 aja lagi. Nah, karena biaya. Nah, ada nang kada mau, unda uyuh banar aja behuma ni. Mana duit, mana tenaga, mana anu keong, keong emas apa keong lima kali nda meulah anu aja anak banih. Nda koler, nda koler jakati aja. Uyuh nda banyak mana duit. Awas ja Tuhan. Ya. Tu tanah tu nda bari tanah nyawa tu. Nang numbuhakan tu nda jua. Nyawa betahun dudi kena kada bisa, kada koleh lalu, nyawa karing lalu. Nah, melawan Tuhan. Ini hak fakir miskin ada. Tuhan nah, apabila dihujani 10, apabila berusaha tetap jakat tu keluar. Kada mau melawan Tuhan. Ulun jua banyak pengeluaran Tuhan nih. Upahan ini, upahan ini, ulun kalau banyak aja aja Tuhan, tapi nyawa tahun dudi kada sing kolehan lagi kena. Nang kaya sorong numbuhakan banihnya. Sorong tugas cuma menaradak, menanam, nang numbuhakannya Allah Ta'ala. Munnya melawan Tuhan, ya lah, pas parennya sudah. Sakalinya datangkan Tuhan api. Nih. Lo tu ungut teh habis lalu apang kada mau, padahal jakat ni tolak bala. Nang jadi Tuhan nyuruh bersedekah nih gasan keselamatan inya jua. Mbah, bisi 100, bariakan 10, selamat nang 90 nih. Kena tahun dudi dapat pulang. Sedekah ni berberkat, inya melawan Tuhan. Pada tahun dudi, 5 tahun kada sing kolehan lagi. Melawan, merasa rugi, merasa uyuh, merasa apa. Nah, padahal sorong keluar di parut mama kada bawa banih, kada bawa tanah, kada bawa napa, ya lah. Cuma manusia ini mau dipintar gitu nah. Ya lah, nah. Nah, jadi Tuhan apabila hujan 10, apabila disiram 5 aja jakatnya. Nah, tapi tetap jakat keluar. Nah, bila sampai Wa fima suqiya bihima yasqutul wajib bi'tibari muddati aisyiz zar'i wa namaihi la bi adadis suqiyat. Pada barang nang disiram dengan keduanya, gugur wajib memandang masa hidup tanaman dan berkembangnya, tiada dengan hitungan siramannya. Fa iza kana muddatuz zar'i, apabila ada masa menanam, samaniyata asyhurin, 8 bulan, Wahtaja fi nisfiha, memerlukan pada separuh 8 bulan, 4 bulan, ila suqyah, disiram. Fasaqa bima'il matar, menyiram dengan air hujan, aw nahwihi. Wa fi nisfiha, separuhnya akhar, ila saqyataini, dengan dua kali siraman. Fasaqa, maka menyiram, binadhin, dengan disiram, mau hujannya siram, aw nahwihi, wajaba salasatu arba'il usyri, wajib 3/4 10. Wajib 3/4. Jadi 10 bagi 4. Berapa tuh 10 bagi 4? 2,5 lah. Ya kah? Ya. 3/4 artinya, salah lah. 3/4, ya, 10, salah, 10 bagi 3/4, 10 bagi 4, ya, 2,5 lah. Tadi kan pabilanya hujan 10 jakatnya. Pabila basiram 5 aja. Nah, ada ini bercampur. 4 bulan hujan dihadang. Sakalinya 4 bulannya kemarau, paksa menyiram, bagambuh. Nah, tu 2,5 aja lagi jakatnya. 3/4, apa tak? 2,5 lah, 3/4 10 artinya 10 bagi 3 kah? 3/4 mah coba tak? 10 tu nah bagi 10 bagi 3, apa? 3/4 bagi 4 kali 3, salah lah, apa tu? Kalau 10 bagi 4, 2,5. Ada ini 10 bagi 3/4, di apa tu lah? 3/4. 10 ini bagi 4, ambil 3, yang gitu kata. Bagi 4, ambil 3. Berapa tak? 2,5 jua lah. 7,5 lah. 7,5 lah. Ya, patangahan lah. Pabila hujan 10. Pabila disiram 5. Nah, pabila kaduaan hujan lawan apa? Hujan lawan disiram 7,5. Nah, 5 tambahi 2,5. 3/4-nya, 7,5. Nya 2,5 pang. 7,5. 7 belek, 7 belek berapa? 7 belek setengah. Nah, itu. Kesian aja pang urang nang kada bajakat ni lah. Anu, inya ni membawa kepada nang bajakat bisa kada koleh banih. Kada hancur harta di darat, anu, melainkan sebab menegah jakat. Jadi umpama di kampung ni, umpama bahuma 100 ikung, ada 10 ikung nang kada mau tadi, nang mangarasi Tuhan tadi. Ulun uyuh banar aja bahuma, ya kan bajakat. Nah, kasihan kena tahun dudi kada kolehan lagi gara-gara nang 10 nih. Padahal nang 90 mau aja bajakat. Nang 10 ikung ni kada mau kan. Apakah inya kada tahu ilmunya lah atau inya memang wataknya bahil tuh. Cuma apabila inya kada bajakat, harta tuh hancur. Jadi bahuma ni kada bagus lagi. Karena ada segelintir orang kada mau mengeluarkan. Nya jakat ni nang menghukum tuh Tuhan langsung. Kenapa? Karena ini hak fakir miskin, hak hamba Tuhan nang lain. Jadi banyak orang gagal berdagang ke apa di jakat nih. Gara-gara kada berjakat, lawan Tuhan berurusan, kada lawan si makhluk, kada. Tuhan nang menghukumnya. Karena itulah ujiannya, amun handak mengelola ampun Tuhan nih, nak berdagang apa, harus ada keluar untuk orang lain. Wastazhara ba'dul afadil, menampakakan sebahagian ulama anna rayyal ardi qabla bajrih bi yu'tabaru suqyatun. Menyuburakan tanaman, menyuburakan tanah sebelum menabur biji, dipandang itu siraman yang pertama. Li'anna biha, karena dengan tanah tadi di apa, dicangkul kah, di apa dulu, sekira subur, itu nama'uz zar'i, anu, baganal kena tanaman, mengembang karena tanahnya dibajak kah atau di apa dulu, dirahai bahasa kita. Nah, ila an yuhtaja, dihajatkan ilal ma, kepada air. Nah, jadi handak membajak tanah ni banyu, fayasqi suqyatan ukhra, itu menuangi ya tuangan yang anu, sudah perlu biayanya. Jadi jakatnya sama lawan tadi 7,5 aja. Karena sebelum menanam itu tanahnya dulu dibajak di anu supaya subur. Jadi perlu biayanya. Itu hukum menyiram jua tuh. Wa yusytaratu, disyaratkan fin nisab an yakuna min jinsin wahidin, jenis yang satu. Fala yudammu jinsun li akharin, tiada dikumpulakan jenis bagi yang lain. Fi ikmalin nisab, pada menyempurnakan nisab. Ka qamhin min sa'irin, seperti qamhin dari sa'ir. Bihilafin nau'i, basalahan. Amun sejenis gandum lawan gandum, kawa aja dikumpulakan. Ya ka kita lakatan lawan baras. Jadi padanya banih koleh 90, lakatan 10. Nah, berarti koleh siapa? 100 jua, kawa aja. Anunya sejenis aja. Tapi lamun banih koleh 90, sakanya kan dundung 10, kada mau lain buah lah, kada mau tuh kalau kan dundung nambahi jar. Nah, tuh, kada mau lain anunya. Ya lah, nah. Bihilafin nau'i, basalah nau'nya. Fayudammu ba'duhu ila ba'din, dikumpul sebahagian kepada sebahagian, fi ikmalin nisab, menyempurnakan hitungan. Kal qamhil hindi, seperti gandum India, ma'a ghairihi, serta lainnya, min anwa'il qamhi, dari bermacam gandum. Wa kad dzarrah, seperti jagung, as-Syamiyah, urang Syam, ma'a ghairiha, serta lainnya, min anwa'i dzarrah, dari bagai jagung. Jagung lawan jagung jua. Wala yudammu zar'u amin ila zar'in amin akhar. Kada boleh dikumpul tanaman setahun kepada tanaman tahun yang lalu, kada jua. Kalau pang tahun lalu koleh 50, tahun ini 50, sudah kawa bejakat kada. Itu kada bejakat karena kada, anu, setahun lewat sudah. Jadi kada dihitung lagi. Wa yudammu zar'ul amil wahid, nah, ba'dahu ila ba'din. Dikumpulakan tanaman satu tahun sebagian ke sebagian. Nah, kalau batanam dua kali itu dikumpul. Panen pertama umpama koleh 50. 3 bulan betanam pulang, panen pulang. Nah, dalam tahun tu jua dikumpulakan 50 lawan 50 jadi 100, nah kawa bejakat. Nah, wa inikhtalafat zira'atuha, walau berbeda tanamannya, tanaman keduanya, fil fusul, pada daerah, daerah lain umpama, tapi setahun tu jua koleh. Kad dzarrah, seperti jagung, allati tuzra'u, ditanam, fil ami marrataini, pada setahun dua kali. Wa kadzas simar, buah-buahan minta jua, anggur lawan kurma. Ada urang kita banih kalau jin. Ada nang kawa 2 tahun banih R nih, banih 3 bulan. Nah, itu. Faslun, ini satu pasal, wa awwalu nisabidz dzahab. Awal permulaan nisab emas, isyruna misqalan, 20 misqal. Wan 20 misqal, jadi biasanya dibulatakan, ada nang berpendapat 80 gram, ada jua 96. Anu, gramannya tuh ada labih sedikit. Nah, cuma kebanyakannya urang berpendapat 80. Jadi nyaman menghitung 80 gram, jakatnya bagi 40. Nah, ini kada bagi 10, bagi 40. 2 gram aja jakatnya. Nah. Wa nisabu fiddah, hitungan perak, mi'ata dirhamin khalisatan minal gisyi, 200 dirham. Ngalih jua kalau menghitung 200 dirham. Nah, dihitung lawan hitungan kita sini 560 gram. Jadi emas 80 gram, ada perak 560. Banyak jar perak, tapi harganya murah. Harga perak tuh ada ke 50 ribu. Ya lah, ada emas kan 800 ribuan, parak sejuta. Nah, jadi emas tuh hampir 80 jutaan ya kah? Nah, kalau perak nih berapa ada? Mungkin separuhnya lah atau sepertiganya. Minal gisyi, bersih dari bercampur. Jangan bercampur peraknya, bersih. Sudah dilebur. Ya kan orang mencari emas tuh kadang-kadang emasnya model gula sekar, model pasir campur ya lah. Dibuatnya di piring, diruaki anu air raksa. Nah, lalu diguyang-guyang. Akhirnya air raksa tadi maambil lawan emasnya. Sampai piring tadi bersih, kada kelihatan lagi kuningnya. Berarti hilang sudah emasnya itu. Nah, kena dilebur, dilebur bebigi emasnya. Itu lamun model galapung, model antu, amun nang bebigi kaya bigi lombok nyaman banar pang. Emasnya gonol-gonol kaya bigi lombok nyuti aja lagi nah. Apalagi kaya kapi penya bah. Asa kadada pang kalau kaya kapi gitu gonol-gonol kaya itu. Sudah. Nang Freeport tuh jar, nang di mana? Papua kah? Bah ngitu. Banyak banar itu emasnya. Nah, itu. Ada nang di riam kanan tuh dalam batu. Jadi batu tuh ditoromol, batu dipahat. Nah, gunung batu, batu tadi ditoromol, dihancur. Nah, dalam batu tuh emasnya. Nah, iya ramuk kaya itu, kada bebigi-bigi. Cuma kada dibulihakan rakyat, ada ja setumat semalam. Itu masuk ampun pemerintah, hutan lindung jaran. Iyalah. Wah, mun dibulihakan sugih rakyat nih, iyalah nah. Nang Freeport tuh pang nang sayang iyalah urang luar negeri maambilnya. Ya kanya rakyat aja tah barataan nah. Rakyat nang sugih. Cuma kita dangar-dangar pabila di Haraan kah, nggak bakalahian bila pendulangan emas rami nih. Mbak judinya rami jua. Ya lo, kena bakalahian jar. Nah, perabot areal nih. Nah, siapa jago? Nah, itu ya lo ambil batas anu nih. Cumanya judi nih nang anu karamian duit dibawa bejudi, padahal Tuhan bari rezeki nih aturannya gasan ibadat lah, cuma kada kawa manusia nih ada sebagian nang kada memanfaatakan nah. Wal misqalu dirhamun wa salasatu asba'i dirhamin biwazni Makkah. Fakullu asyarati darahima sab'atu masaqil. Ini cara menghitungnya nih. Tiap 10 dirham 7 misqal. Wan nisabu min khalisil zahab, hitungan bersih emas bil janiyah Misri isna asyara janiyahan bil janihi. Ini bahasa Mesir inilah timbangannya. Illa sumunan. Wa min khalisil fiddah bir riyal Misri isna wa isruna wa rub'un. 22 seperempat. Jadi kalau bahasa kita Indonesia 20 miskol 80 gram, 200 dirham, perak 560. Nah. Wa yajibu wajib fi kullin tiap-tiap minhuma ba'da kamal hauli sempurna setahun rub'ul usri sepersepuluh. Wa mazada barang nang bertambah anin nisab babisi hitungannya. Jadi kita bisi belok, bisi amas nang kaya korek api umpama, ya lah, kada diulah barang, kada didagangakan, cuma baandak banar aja. Nah, ini pabila setahun dijakati. Karena kada diulah huli, ya kada diulah bonel, diulah kakalung, anu kada bajakat. Bisi belok, nah, baantangan di rumah. Jadi setiap 80 gramnya 2 gram, labihnya berapa hitung aja tuh. Bila setahun potong, bila setahun potong sampai bisi kena 78 aja lagi kada bajakat ya. Didagangkan kada, diapa kada, umpama nih menyimpan mana aja, jakati. Ada urang dulang langsung aja. Dulang kumpulakan, pila koleh 80. Nah, 2 gram bagi-bagi ke fakir miskin. Nah, walaisa fil huliyil mubah zakatun. Nah, tiada pada pakaian emas nang dibolehkan zakat. Amun belok tadi diulah galang, diulah ka kalung, bonel, binian makai kada bajakat lagi. Diulah huli sudah pakaian. Tapi amun beloknya aja, nah dijakati. Pedagang-pedagang emas tuh banyak nang belok tuh, nang bekepeng gitu. Nah, ya lah, betoknya OS ya, OS apa, AS kah. Nah, ya lah berapa karat tuh, no, gana-gana kayak apa tuh, no. Ya lah, sebiji itu aja berapa anu tuh, nah. Nah, di sini mubah. Kalau di anu kadada pang takaran. Kalau labih pada sekilo 6 on, itu bejakat am. Umpama lah, beulah bonel sekilo 6 on. Baranya itu dijakati am, melebihi pada target nang anu, sekilo 6 on. Beulah pakaian nih, barat sekilo 6 on. Itu bejakat am sisanya. Nang itu kada, kebanyakan kegonolan kan. Ya lah, asa kadada jua pang lah. Hancur talinga ya lah, amun barat dah. Wa huwa lil mar'ah al huliyyu minadz zahab. Ia bagi perempuan pakaian emas dari, pakaian dari emas wal fiddah. Ala ma jarat bihi adatu amsaliha. Berlaku adat kebiasaan. Jadi kebiasaan binian makai emasnya, perak ada jua. Ada lakian, walir rijal khatamul fiddah. Lakian boleh beutas perak. Jadi kalau emas lakian kada boleh. Kalau perak dibolehakan aja. Nah. Mungkin perak nih tambang jua kalau ya lah. Mbak ada jua tambang perak nih. Ada emas kan ada tambangnya. Jadi lakian emas saja nang kada boleh. Binian keduanya emas perak boleh aja. Nah. Laki-laki boleh beutas perak. Apalagi kada emas, napa padanya tembaga, kada apa, atau napa yuk, model sendok tuh napa, stainless kah? Ya lah. Atau keminting, kada bisi emas, keminting diasah, tajam tampar nih. Ya lah. Keminting diulah, nah, tajam. Ya lah, nah. Wala yukmalu, tidak disempurnakan, nisabu ahadin naqdaini, hitungan salah satu dua emas perak, bil akhar, dengan lain, lihtilafi jinsi, belain jenis, kama fil hubub, sebagaimana buah. Umpama kita dulang, dulang emas ada, dulang perak ada. Sekalinya emas koleh umpama 60 gram, perak 20, digabungakan, sahandak bejakat nih, kada. Karena emasnya cuma berapa? 60 aja kada bejakat eh. Kehandakan nih digabung kada mau sidin. Biar ya kada bejakat, bejakat sampai. Ada. Peraknya bisi 200 gram aja nah. Ya lah, inya harus sampai hitungannya. Nah, itu. Ini jakat dagangan. Nah, dagangan ini menghitung emas tadi nilainya. 80 gram tuh berapa nilai? Nah, nilai nang kita sarden, anu, tisu, anu, napa dagangan kita nilainya tuh pang, dinilai itu dagangan. Nah, wallahu alam. Faslun, ini satu pasal. La'allaka taqul, barangkali engkau berkata, ma aqdiru alam fikakir riya al khafi kama wasaftahu. Aku tidak mampu atas menghilangkan riya yang samar sebagaimana engkau mensifatkan akan dia. Wa in qadartu, jika aku mampu, ala riya'il jali, riya yang nampak. Kalau riya nang nampak kawa aja, tapi kalau riya nang samar-samar kada kawa. Fahal tan'aqidu ibadati ma'a dzalika. Adakah soh ibadatku serta demikian itu? Aku beibadat masih ada riya nang samar-samar. Fa'lam, ketahui olehmu, anna waridar riya, datangnya riya, la yakhlu, tiada kosong. Imma ayyarida, datang, ma'a awwalil amal, serta awal baamal, au fi dawamihi, atau tatarusannya, au ba'dal faragh, atau sesudah selesai dari baamal. Jadi urang betakun lawan Imam Ghazali, ulun ni kalau riya nang ganal kawa ninggalkan, riya nang halus-halus kada kawa, dimapa? Nah, jar sidin, riya ni datangnya bisa di awal, bisa tatarusan, bisa limbah tuntung. Nah. Amma adapun ma yuqarinul ibtida'a, menyertai pemulaan baamal, fayabtuluhu, batal amal tadi pahalanya. Wa yamna'u inqadahu, menegah sohnya. In shara ba'isan, jika si riya tadi menjadi pendorong, mu'assiran, mengutamakan, fil hamli, pada menanggung al amal. Nah, tu kada bapahala lalu. Umpama saruan, malam ini urang bamaulitan. Dorongannya kada karena Allah. Napa? Melihat sidin alam menyembelih ayam, berarti ayam makanannya. Nah, sah jaku saruan handak makan ayam. Nah, jadi pemulaan tulak tu sudah kada ikhlas bedahulu. Nah, kada bapahala sidin. Karena lillah, kada ada lillahi ta'ala. Nah, itu. Yakanya saruan tu, aku ngabulakan hajat saudara. Nah, Tuhan nyuruh kabulakan hajat saudara. Nah. Bal awwalul aqdi, awal akadnya, yajibu ayyakuna khalisan. Bisa aja inya dulu ikhlas. Wa innama yabtulu, batal, birriya'il ba'is, dengan riya yang mendorong, ala aslil amal, atas asal baamal. Wa amma adapun iza lam yahmil, apabila tidak mendorong, illa al mubadarah, melainkan atas bersegera, fi awal waktu, awal waktu masalan, fa azunnu, aku menyangka, wal ilmu indallah, tapi nang tahu Allah Ta'ala aja, anna aslas shalah yasihu, asal sembahyang soh aja, wa innama tafutuhu fadilatul mubadarah, yang lepasnya pahala bersegera. Jadi urang ni sumbahyang, ya lah, sumbahyang karena Allah, tapi inya sumbahyangnya kada di awal waktu. Sumbahyang apanya ya, ke johor jam 2 atau jam 3. Jadi amun aku jar sidin berpendapat anu aja, sumbahyangnya tetap aja soh, cuma padilat bersegera, inya nang kada jam 1 atau setengah 1 menggawi itu aja nah. Napa dorongannya? Apakah karena Allah? Amun urang karena Allah, ya lah, umpama ridwanullah. Nah, aku ni handak megawi nah keridhaan Allah. Itu kan di awal waktu. Keridhaan Allah di awal waktu, kasih sayang Allah pertengahan, keampunan Allah terakhir. Nah. Jadi munnya dorongannya karena Allah, nah inya di awal waktu gawi. Nah, lamun inya handak rahmat Tuhan, nah inya menggawi di jam 2-an, di pertengahan. Handak urang kada di awal waktu, itu aja sidin lepas. Nah. Wa ya'si, maksiatnya, biqasdil mura'ah bih, dengan niat riya dengan dia. Lamunnya niatnya riya, nah kada karena Allah. Napa padanya dorongannya jadinya lambat. Menunda tadi. Nah, lakin yaqsidul fardo anhu, tetapi inya tetap menghendaki fardu, cuma lambat menggawi ja. Nah, apabila lambat menggawi itu kada karena Allah, nah ada rianya kan. Dihalangi oleh sesuatu lain pada Allah hingga terlambatnya menggawi. Nah. Ya, mazhab kita Syafi'i ini wajib azam. Bila urang bang, berarti masuk waktu johor. Nah, apabila kita menggawi, kita ini duduk sudah di tikar sumbayangan, balum johor, itu kada baazam-azaman lagi, sudah awak kita membuktiakan bahwa kita menggawi di awal waktu. Karena balum johor aja kita sudah menunggu, begitu johor, qobliyah, ya lah, qomat. Nah, tu biar kada bageretek lagi sudah. Nah, nang baazam tu nang kita begawi, nah, begawi penya nambal ban, mengatam, menyangkul, muunjun, penya ajan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, begeretek kita. Aku akan mengerjakan sholat dalam waktunya. Cuma kada tahu di awal kah, di pertengahan kah, di akhir. Ah, wajib begeretek bahwa handak menggawi sembahyang. Karena kita ada nang begawi lagi, belum siap untuk anu nih, untuk anu, ada orang yang sudah menghadang waktu tu, anu banar. Nah, itu. Tu Imam Ghazali kaitu pang sidin, kita kada kawa nuruti lah. Seperapat jam kaya sidin sebelum sampai waktu hadang sudah. Jangan kalah kita diundang presiden. Nah, presiden mengundang setengah jam dahulu sudah hadir kan. Padahal presiden manusia jua. Adanya Allah nang mengundang kan. Wa amma ma yaridu fi dawamis shalah, adapun barang yang datang pada berkekalan sembahyang, in abtala, jika membatalkan, ba'isus shalah, dorongan sembahyang, fatabtulus shalah, batal sembahyang. Misaluhu an yahdura, hadir, fi asna'is shalah, pada pertengahan sembahyang. Au, atau torohu, hajat maknanya lah, atau hajatnya. Au yatadzakkaru nisyanu syai'in, atau mengingat lupa sesuatu. Walau khala, jikalau kosong, liqat'is shalah, lakinnahu atamma, menyempurnakan, hayaan minan nas, anu, malu dari manusia. Fahaza la yasqutul fardo, ini kada menggugurkan fardu anhu, lianna niyat qad inqata'at, karena niat sungguh putus. Wanqata'a ba'isul ibadah, tapi nang putus dorongan ibadat. Amma iza lam tanqati niyatuhu, apabila tidak putus niatnya, lakin sara maghluban, jadilah ia dikalahakan, maghmuran, ditenggelamkan. Kama law hadara qaumun, menghadiri kaum, faghalaba ala qalbi al farah, maka membanyakakan di hatinya senang, bittilaihim, karena melihat mereka, wanghamara, dan dalam ba'isul ibadah, dorongan ibadat. Faghalibuz zanni, maka kebanyakan sangkaan, annahu in inqada ruknun, jika selesai rukun, walam yu'awiduhul ba'is al asliyu, tiada maulangi akan dia dorongan asal, fasadat sholatuhu, batal sumbahyangnya, rusak sumbahyangnya. Lianna nashabu niatal bid'ah, menyertakan niat pemulaan, bisyarti, syarat, alla yatara'a, tiada mendatang, ma law qarana, jikalau menyertakan, ibtida'aha, la mana'a, menegah. Wa illam yanghamir, jika tiada dalam, ba'isul ibadah, dorongan ibadat. Walakin hasala bimujarradi sururin, tetapi dapatnya semata-mata senang. Walam yu'assir fil amal, kada memberi bekas pada amal. Bal fi tahsin shalah faqat, membagusi sumbahyang saja. Urang ni sumbahyang, biasa aja sumbahyang. Sekalinya pas ada urang lain masuk, beobahnya, bebagus lagi gerakannya. Kan. So, sumbahyangnya soh aja. Tapi inya beobah tadi, Asalnya inya ya kaya ibarat gerakan tu model napa lah, model iya banar sumbayang sorongan ja nih. Tapi begitu urang masuk, saya diobahnya. Senangnya lihatin dah sumbahyang dah rapi banar jar. Hah, beobah gitu. Siapa nang mendorong? Iya tadi lantaran ada urang lain masuk, urang lain ni lawan Allah Ta'ala. Jadi bagus tu lantaran ada nang melihat. Antu bisa jar kita mendatang anu ria, dorongan nang kada karena Allah. Nah, itu. Sumbahyangnya tetap aja sah. Cuma kurang baik aja jadinya. Nah, itu karena didorong bukan Allah nang mendorong. Dorongan si nusia nang masuk nih. Senang hatinya dilihati orang. Nah, itu. Faghalibuz zanni, kebanyakan sangkaan, anna sholah la tafsudu, kada rusak. Wa yata'addal fardu, tunai aja fardunya. Cuma di situ ada salah sedikit. Nah, membagusakannya tu lantaran dilihat manusia. Nah, itu. Ya kan manusia kada melihat, mungkin inya anu tak anu tuntung sumbahyangnya sudah. Tapi karena ada nang melihat, lalu ditundanya. Nah, itu. Wa amma ma yattaru'u, mendatang ba'da sholat min zikrin wa sururin, zikir dan gembira dan murah dilihat, fala yan'atifu, tiada lembut, ala ma madha, atas barang nang berlalu, walakin ya'si, maksiat, bihi, wa ya'samu, berdosa. Wa yakunu iqabuhu, adalah siksanya, biqadri qasdihi, dengan kadar niatnya, wa jiharihi, menampakakannya. Wa mahma jaharat lahu da'iyatu zikri ibadah, apabila nampak baginya panggilan menyebut ibadah, imma bitasrih, dengan jelas, wa imma bita'rid, dengan sindiran. Fadzalika yadullu ala anna riya kana khafiyan bi batin. Riya adalah tersembunyi di batinnya. Kalau sudah sumbahyang, napa riyanya? Inya bakisah. Alhamdulillah aku jar malam tadi mulai jam 2. Ya jadi mata ngantuk banar nah, jar. Nah, menguyah tu. Padahal ni dikuyah kah, dikuyah kah, kadada napa-napa. Cuma tadi nguyah aja. Aku jar mulai jam 2 tadi, tahu kah ikam jar. Ya jadi ngantuk banar nih jar. Nah, kan ria jua sih. Kada, supaya urang tahu. Bagusnya sudah lawan Allah aja beduaan tahu kan. Jadi kuyah. Kan min zikrin. Dimbah atau besindir aja. Napa penyanyi nyindir dirinya jua. Ya lah nah. Ya ka urang uya, apabila urang uya kan Allah garakakan. Berarti itu memang pujian dari Allah lewat itu. Bagus aja tuh. Ada ini si pribadi, pribadinya. Ya lah. Ikam tahu lah jar, masjid tu aku nang nuntungakan jar kan. Berarti di hatinya tu ada nang lain pada Allah nih, hati pujian kan apakah? Ya ka badiam ja pang, nyaman pahalanya gonol. Ya lah. Amun urang, untung pian Pak Haji lah, pian nuntungkan. Nah, kada apa-apa tu. Ada ni sidin amun uya saurangan, ria aja sidin. Tapi limbah tuntung tu. Nah, tu. Jadi sulit banar, anu nih ada tarus ria nih, nah, ujar sidin. Nah, tu. Faslun, iza arafta haqiqata riya. Nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan dengan berkat hadir di majelis ilmu, mudahan dosa kita, dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, keluarga kita, jiran kita seberataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala, disehatkan badan, diberikan taufik hidayah, diberikan kemudahan segala urusan, luas rezeki, mudah mendapatkannya, diberikan mati beriman dan syafaat Rasulullah sallam. Ini ada pulang guru Darussalam meninggal, anu, Guru Muhyiddin, kawan Guru Ahmad Zian di Hadramaut. Maajar kelas 3 kah sidin. Nah, anak Kai Dingnang jar, Kampung Melayu. Bunyinya dikubur di anu jua nang Guru Hudori di mana? Di Tungkaran kah? Gitu. Mudahan panjang umur lah, asa apa ya, asa hampul. Diambil itu gelikungan banyak. Mudahan panjang umur seberataan ya lah nah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhama malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.